jam siang bila di tempat kita, mungkin di Eropah, mungkin di Amerika beza, tapi waktu ini tetap 24 jam. Lalu yang membuat dia menjadi dalam hadis itu disebut waktu pendek itu, sebenarnya waktu itu sama, tapi waktu itu habis untuk sesuatu yang sia-sia. Jadi kalau orang membagi 24 jam itu menjadi 3, 8 jam bekerja, 8 jam tidur, 8 jam rehat, 8 jam kerja, 8 jam tidur, lepas itu 8 jam untuk keluarga, untuk lain-lain. Hari ini semua waktu itu sudah berubah. 8 jam bekerja, tidur tak lagi 8 jam, tapi sudah dihabiskan untuk scroll, untuk update status, untuk tengok video, untuk Netflix, untuk YouTube, untuk itu rupanya makna yataqarabuz zaman. Waktu tak tahu, tiba-tiba dah hari Jumaat, tiba-tiba dah Aidilfitri, tiba-tiba Ustaz Somad rasanya baru lagi datang Brunei. Dah datang. Saya datang ke Brunei 6 bulan sekali. Tiba-tiba dah sampai Rizkun Hotel. Lepas, padahal 6 bulan lepas. Jadi begitulah rupanya yataqarabuz zaman, sebab kita banyak aktiviti. Orang zaman dulu aktiviti tak terlampau banyak. Lepas salat Isya tidur. Hiburannya adalah Maulidur Rasul. Maka dulu kalau ada Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, orang berkumpul di surau beramai-ramai, itulah dia masa berjumpa dengan orang banyak. Hari ini begitu banyak hiburan sehingga orang melupakan. Alhamdulillah di Brunei Darussalam malam tadi Maulidur Rasul masih ramai lagi. Di rumah-rumah 12 malam sudah dibuat maulid, sampai kepada puncaknya malam 12 Rabiul Awal. Ini semua mudah-mudahan dengan amalan-amalan ini kita dijauhkan daripada fitnah akhir zaman ini, insyaAllah. Kalau kita naik kapal, anginnya kencang, ombaknya kuat, maka yang menyelamatkan itu adalah nakhoda. Nakhoda kita adalah para alim, para ulama. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri. Kata ulama, ulil amri itu maknanya dua. Yang pertama ulil amri, raja, sultan. Yang kedua makna ulil amri adalah ulama. Kalau kita berpegang kepada ulama, ulama yang bukan Wahabi, yang bukan Syiah, bukan Mu'tazilah, bukan Khawarij, bukan Qadariyah, bukan Jabariyah, tapi ulama yang ahlus sunnah wal jamaah. Akidahnya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, fiqahnya bermazhab Syafi'i, tasawufnya Sunni bermazhab Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Jadi ulama ni kita berpegang, yang memberikan fatwa mufti, lalu kemudian selepas itu kita batin kita diisi dengan salawat, diisi dengan zikir. Kata Imam As-Sanusi dalam kitab Syarah As-Sughra, kalau di akhir zaman nanti susah ingin mendapatkan mursyid, pembimbing zikir, maka banyak-banyaklah bersalawat. Orang yang banyak bersalawat, dia akan dapat bimbingan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang orang dibimbing zikir, dipimpin zikir oleh tok guru fulan, oleh syekh fulan. Kalau kita bingung di akhir zaman nak ikut siapa, maka pesan Imam As-Sanusi dalam kitab Syarah As-Sughra, banyak-banyaklah bersolawat. Maka dengan banyaknya bersolawat, Allah akan membimbing melalui nur daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah di merata-merata tempat ada solawat Al-Burdah, ada solawat Simtud Durar, ada solawat Ad-Dibai, ada solawat Al-Barzanji, ada solawat Ad-Diyaul Lami. Itu semua isinya adalah maulid, isinya 3. Yang pertama solawat, yang kedua sejarah Nabi, yang ketiga zikir-zikir, doa-doa. Semua itu baik kita laksanakan, baik di rumah, di office, di keluarga, di masjid, di surau. Itu semua untuk menguatkan hati kita di fitnah akhir zaman. Mudah-mudahan dengan bersilaturahim, dengan berjumpa, dengan mengaji, Allah kuatkan hati kita. Yusbihu mu'minan, ada orang yang paginya beriman, wa yumsi kafiran, petangnya menjadi kafir. Sebab anginnya kencang, sebab begitu tajamnya karang di tengah laut akhir zaman. Tapi insya-Allah kalau kita berpegang, wa'tasimu bihablillah, berpegang dengan tali Allah, wala tafarraqu, tidak bercerai-berai, tidak berkelahi, la tanaza'u, jangan ikhtilaf, fatabshalu, kamu akan gagal, wa tazhaba rihukum, akan kehilangan semangat. Itulah 5 poin di antara fitnah akhir zaman yang sudah merata dan kita merasakannya. Mudah-mudahan dengan kita kaji ini, kita semakin waspada, kita semakin menguatkan hati, kita semakin banyak berzikir, berselawat kepada Allah, supaya Allah bagi kita istiqamah. Kalau sudah istiqamah, insya-Allah kita akan husnul khatimah. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf atas segala kesilapan dan kekhilafan. Saya kembalikan kepada Al-Mukarram. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan jazaa.
Syekhuna Al-Muhtaram Barakallah. Profesor Dr. Abdul Samad yang dikasihi. Jadi saya langsung pada persoalan yang diajukan kepada Al-Fadhil Ustaz. Di hadapan saya ni ada beberapa soalan. Lalu saya akan baca secara ringkas. Jika ada lagi boleh sampaikan dalam waktu yang ada. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kasih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umat baginda begitu ketara sehingga di akhir hayat baginda menyebut ummati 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 dengan perasaan sedih. Ustaz, ajarkan kami doa agar dapat mengurangkan dan sekaligus menyenangkan hati baginda berkenaan dengan ummati ummati tersebut. Barakallahu. Terima kasih. Yang pertama, satu-satu ya. Ya, satu-satu. Taraktu fikum amraini, kutinggalkan pada kamu dua perkara. In tamasaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua ini, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat. Man ya'ish ba'di, siapa yang hidup sesudah aku nanti, fasayara ikhtilafan katsira, dia akan banyak menengok ikhtilaf. Kata Nabi, kamu berpegang kepada sunnahku, abdu 'alaiha bin nawajiz, gigitlah pakai gigi geraham. Gigit pakai gigi geraham, jangan pegang pakai tangan. Pegang pakai tangan lepas. Tapi kalau gigit pakai gigi geraham, kuat, tak lepas, sambar petir, semua sampai mati tak lepas. Lalu kemudian Quran sunnah. Kita tak faham Quran, kita tak faham sunnah. Lalu ada satu lagi, tiga yang ditinggalkan Nabi. Quran, sunnah, fas'alu ahla dzikri, bertanyalah kepada ulama, in kuntum la ta'lamun, kalau kamu tidak tahu. Jadi kalau kita pegang yang tiga ini, kita amalkan di akhir zaman, insya-Allah Rasulullah senang menengok kita. Apakah Rasul itu menengok kita? Ya, ada dalam Quran. Wa qul i'maru, beramallah kamu. Kalau kita beramal, yang menengok kita ni ada tiga. Pertama, fasayarallah, Allah menengok. Yang kedua, wa rasuluhu, Rasulullah menengok. Yang ketiga, wal mu'minun, orang beriman. Makna orang beriman di situ kata ulama dua, orang beriman yang hidup dan orang beriman yang sudah meninggal dunia. Ayah saya, emak saya almarhumah, maka dia menengok amal saya hari ini, ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala ke alam barzakh. Jadi semua orang-orang tua kita menengok amal kita seperti mereka menyaksikan secara live, menengok terus direct. Sebab apa? Janji Allah Subhanahu wa taala. Begitu kata Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir. Rasulullah hari ini menengok amal kita. Maka apa yang kita lakukan? Kata Nabi, tazawwaju al-walud, kamu nikahilah perempuan yang banyak anaknya. Al-wadud, yang sayang kepada anak. Ini mukatsirum bikumul umam, nanti aku senang pada hari akhir umatku yang paling banyak. Kalah umat Nabi Ibrahim, kalah umat Nabi Musa, kalah umat Nabi Isa. Yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi dengan kita amalkan Quran, kita amalkan sunnah, kita amalkan dekat dengan ulama, lalu kemudian semakin banyak umat Nabi Muhammad, itu membanggakan Nabi Muhammad SAW, menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Di antara amalan-amalan yang utama, aqrabu majlisan, orang yang paling dekat dengan Nabi adalah aktsaruhum salatan, orang yang paling banyak bersalawat. Ya Rasulullah, bagaimana kalau seperempat hariku berselawat? Kata Nabi, elok. Bagaimana kalau setengah hariku selawat? Kata Nabi, elok. Bagaimana kalau seluruh hariku kuisi dengan selawat? Zahaballahu hammaka, Allah hilangkan kesusahanmu, digantinya dengan kelapangan. Maka lapang hati, senang fikiran, itu sebab banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang paling pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Seelok-elok salawat, kata Syekh Ali Jum'ah, salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapi ada salawat-salawat yang ditulis oleh ulama. Salawat yang kita masukkan dalam doa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tunajjibna biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Baik, tak salah. Salawat terbagi kepada dua. Yang pertama, salawat ma'thur yang ada dalam hadis. Yang kedua, salawat yang dibuat oleh para ulama, selama maknanya baik, tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah, maka kita amalkan. Salawat-salawat yang dibagi oleh guru-guru kita, kita amalkan untuk mengisi lisan kita supaya tidak isi dengan yang sia-sia. Wallahu a'lam bishawab. Seterusnya, cara tips kaedah pembersihan akhlak dan hati, usul.
Yang pertama takhalli, yang kedua tahalli, yang ketiga tajalli. Bila kita nak minum di cawan, maka walaupun airnya air zam-zam, kalau cawannya kotor, maka air zam-zamnya ikut menjadi kotor. Maka yang pertama adalah takhalli, kosongkan dulu. Cawannya dibersihkan dulu, guna sabun, guna semua. Selepas itu dibilas, dibasuh. Selepas itu keringkan, hilang baunya. Selepas dia bersih, barulah diisi dengan air zam-zam. Pertama takhalli, kosongkan dulu. Setelah kosongkan, baru tahalli, baru dia diisi. Selepas diisi, barulah dia tajalli. Tajalli ada rasanya. Macam mana air zam-zam yang awak minum tadi? Saya rasa senang, saya rasa sedap, saya rasa nikmat. Rasa nikmat itu ada selepas dua proses tadi. Takhalli, kosongkan dulu. Jadi hati kita tu macam cawan, maka kosongkan dulu. Kosongkan dari hasad, kosongkan dari dengki, kosongkan dari benci, kosongkan dari dendam, kosongkan dari amarah. Maka dalam Quran dikatakan, qad aflaha man tazakka, beruntunglah orang yang mensucikannya, wa dzakara asma rabbih fasalla. Selepas kosong, barulah dia berzikir dan solat. Dalam ayat lain, wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya, qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang mensucikannya. Maka tasawuf itu artinya suci. Man safa qalbuhu lillah, orang yang mensucikan hatinya, suci dari hasad, suci dari dengki, suci dari munafik, suci dari dendam kesumat, suci dari amarah. Selepas dia suci bersih, barulah diisi. Diisi dengan ridha, diisi dengan tawakal, diisi dengan zikir, diisi dengan zuhud, diisi dengan qanaah. Selepas dia diisi, barulah kita dapat merasakannya. Tapi rasa ni makanannya sama, tapi rasa kita berbeza. Jangankan ingin merasakan bagaimana tenangnya hati, merasakan kopi, merasakan teh, merasakan teh tarik. Teh tariknya sama, dibuat oleh orang yang sama, tapi ketika disuruh menceritakan rasanya, rasanya berbeza. Macam mana Ustaz Somad rasa teh tarik di Brunei Darussalam? Kata saya sedap. Tapi untuk macam mana sedap itu, kita tak boleh menceritakan rasanya. Begitu jugalah rasanya orang-orang beriman ketika hatinya sudah bersih, khusyuk solatnya, tenang batinnya. Apa kata Allah? Ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati menjadi tenang. Yang dicari orang dalam hidup ini adalah ketenangan hati. Ketenangan hati itu datangnya dari Allah. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah yang menurunkan ketenangan ke dalam hati orang beriman. Mudah-mudahan kita masuk dalam orang yang hatinya tenang, insya-Allah. Dengan ketenangan hati itu, maka kita pun tenang beribadah, tenang kepada keluarga, tenang menghadapi hidup, meridha kepada keputusan Allah, dan pada akhirnya kita akan dipanggil Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai orang yang hatinya tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau menghadap Allah dalam keadaan engkau ridha dan Allah pun ridha. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau bersama hamba-hambaku, wadkhuli jannati, masuklah ke dalam syurgaku. Inilah orang yang kembali kepada Allah. Dunia ini bukan tempat kita. Tempat kita yang aslinya adalah dalam syurga. Selepas itu kita diturunkan ke dunia untuk diuji. Selepas kita lulus daripada ujian ini, kita pun akan kembali. Maka bunyi kalimatnya, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Cara Rasulullah menegur apabila melihat sahabat melakukan kesilapan ataupun ahli keluarga, apakah secara sir ataupun jahar, secara jelas? Ada seorang sahabat namanya Amr bin As. Amr bin As punya anak lelaki namanya Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As malam tahajud, siang puasa, sampai istrinya pun dia jauhi. Maka ayahnya Amr bin As melapor, cerita ke Nabi, ya Rasulullah, anak saya ni malamnya tahajud terus, siangnya puasa terus, sampai istri dia pun dia jauhi. Nabi panggil Abdullah bin Amr bin As. Sudah sampai berita kepada saya, kata Abdullah bin Amr, kata Nabi, katanya kamu malam puasa, malam sembahyang tahajud terus, siang puasa terus. Kata Nabi SAW, inna li ainika alaika haqqan, matamu ada hak bagi dia tidur. Inna li jasadika alaika haqqan, badanmu ada hak bagi dia makan. Inna li ahlika alaika haqqan, istrimu ada hak bagi dia perhatian.
Ana akhsyakum wa atqakum. Aku, kata Nabi, saya orang yang paling takut pada Allah, orang yang paling bertakwa kepada Allah. Asumu, saya berpuasa, wa uftir, tapi saya juga makan. Aqumu, saya tidur malam, wa arqud, saya tahajud malam, tapi juga saya tidur. Wa atazawwajun nisa, dan saya menikah. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tidak mengikuti sunnahku, maka bukan bagian dari umatku. Jadi